Diyos marahay na aga sa inyong mga tugang, matindog po ang gabo sa sinpo na niya to ang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered their beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy
what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you share your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed, let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners, With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases, Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior, Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Horatio Imperata, pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli kay ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran, kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Segera Diyos marahay na aga sa inyong mga tugang, ngunyan, Huwebes sa ika-apat na simana ning ordinaryong panahon, asin ngunyan man ginigirumdum niyato,
si Saints Pedro Bautista, Paul Miki, asinan sa indang mga pag-iribang martir. Ang sa tuyang intensyones, iyon mga minasunod, pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family para man sa successful transfer ni Mr. and Mrs. Murillo. Pasasalamat ni Celeste Briones for the gift of life ni Carla May Cabredo. Siriman pasasalamat in honor of St. Jude ni Tunet Uy Chua and family. Pasasalamat ni Rafaelita How and family, Maria Jocelyn, Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada, Irenea Garing and family, para man sa successful operation ni Rose Ann Belhica, asin man pasasalamat ni Chan and D. Divera family, Hakub family, Mr. Rolando Chua and G. family, Maria Eli Santorce, Emma Ingua and family, Siringman ni Belen and family, asin Elviro Apuya and family, Siringman pasasalamat in honor of Lady of Lourdes ni Amor asin Alcera families. Igwa man na special na kahagadan ng mga minasunod, Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada, to pass the criminology licensure examination on February 5, 6, and 7, ni Patricia 14 Campit, para man sa good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya. Dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, para man sa board exam sa criminology ni John Anton Marmol. Igwa man na special na kahagadan ng Garcia family. Siring man to pass the board exam ni Carl Leonard Miday, para man sa petition mas to pass the criminology licensure exam ni John Paul Ibo, asin man ni Marie Alcantara. Special na intention man si Andre and Loth Garcia and family to pass the board exam for criminology ni Regine Eman Margate. Siring man para man sa board exam ni Jude Bagasala, asin igwa man special na kahagadan si Jusel Asaytuno and family, para man sa board exam for criminology ni Mary France Palagam, asin kan literal family, para kay Joy Eli John literal. Para man sa fast recovery and complete healing, dulot ni Rose Ann Belhica, asin para sa 56th birthday ni Girly Baula Africa, dulot ni Winnie Likop. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, Hihino, ni Rosie Asupardo Cantara and family, Melchor, dulot ni Leo and Cynthia Ramos. Para sa kalag ni Ruben, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, para man kay Sylvia Asin Antonio, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, para man sa kalag ni Aaron, dulot ni Lorna Naive and family, sa kalag ni Luz Biminda and Ronald, dulot kan Morales family, sa kalag ni Ruel, dulot ni Romulo C. Bosquilios, asin kay Arian, dulot kan literal family, sa gabos na kalag, dulot ni Meds, siring man kay Thelma, asin sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot kan Chan and De Vera families, siring man kay Consuelo Andres, Cesar S, asin Cesar O, siring man kay sa kalag ni Felisa, Luz, asin ni Nilo, dulot kan Santorce family. Sa kalag ni Josefina, dulot ni Elena Briobo, sa kalag ni Virginia, dulot ni Joel Hilario, siring man kay Vilma sa iyang ika-40 aldaw, dulot kan Cathechist asin ni Del and Ami, asin man sa kalag ni Reverend Father Anthony Chan, dulot kan sa iyang pamilya asin mga amigo.
Matinog na po ang kabos. Good morning. Good morning. Sa ngaran ka nama, kalaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Febrero 6, sa tuya pong ginigiromdom an memorial o kafiestahan ni San Pedro Bautista, asin San Pablo Miki, asinan sa inda mga pag-iripang mga martires. Nagsimbag sa pangapodan kan sa tong kagurangnan na magsunod sa iya. Nagdusay kan sa indang buhay sa ngaran kan pagtubod. Saro pang ihemplo kayan, iyo po ang sa tuyang patron na iyo ang tinatawan man niya tong onra sa aldaw na ini si San Judas Tadeo. Lugod ang sa indang buhay maging inspirasyon, giya, asin kusog niya to sa tuya man na pagtubod. Ngunyan mga tugang bidbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na akong pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to. Ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamipi kita, o Diyos, kusog kan gabos na mga banal na nagkanigong apodon ang mga martires na si San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asinan sa indang pag-iriba, sa buhay sa paagi kan krus. Warasan, namimibi kami, nahulikan sa indang pamibi, tiuson misagkod sa kagadanan ng pagtubod na sa mong pinapahayag. Uli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as inagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Asin himateo niyato, an enot na babasahon. Ginuno sa surat sa mga Hebreo. Dai ka mo nagdulok sa sarong bulod na dai madudutan, kalayong naglalaad, kadikluman, bagyo, trumpetang nagtatanog, asintingog na nagtataram, na ang mga nakadangog, nakimaherak, na dai na magtaram sa inda. Nakakatakot na gayo anahiling, mala ngani, ta si Moises nagsabi, natatakot ako asin tinatakigan. Alagad, kamo nagdulok sa bukid Minsyon,
syudad ni Diyos na buhay, sa Jerusalem na langit nun, duman rinibong mga angheles nagkatiripon, sa kaugmahan, kaiba ang bilog na simbahan nin mga panganay na angaran na susurat sa kalangitan. Nakarani kamo sa Diyos, hukom nin bilog na kinaaban, sa kaibahan kan mga espiritu nin mga matanos na laging banal. Nakarani kamo kay Jesus na tagapag-ultanan kan baagong tipan, asin sa iwinirik na dugo, na makusog, na nagkukurahaw, urog na makasog, kisa dugo ni Abel. Antataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. sa imong simbahan o Diyos, pinaghurup-hurup mi ang sa imong pagkamuot. Sa imong simbahan, O Diyos, pinaghurup-hurup mi an sa imong pagkamuot. Dakula ang kagurangnan, maninigong pag-umawon sa syudad nin sa tuyang Diyos, ang sa iyang banal na bukid halangkaw asin magayon, iyo ang kaugmahan nin bilog na kinaaban. Sa imong simbahan, O Diyos, pinaghurup-hurup mi an sa imong pagkamuot. Ang bukid nin Sion, duman sa karayoan kan amihan, iyo ang syudad kan dakulang hadi. Ang Diyos yaon sa iyang ineerokan, bantog sa paalawan. Sa imong simbahan, O Diyos, pinaghurup-hurup mi an sa imong pagkamuot. Pinaghurup-hurup niya mo ang sa imong pagkaherak o Diyos, sa laog ng sa imong simbahan, ang sa imong ngaran, asin ang sa imong kaumawan, nakakaabot sa puro nin kinaaban. Sa imong simbahan, O Diyos, pinaghurup-hurup mi an sa imong pagkamuot. Matinugan ka po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Tataramon mo, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Inapod na Jesus ang 12, asin sinugo, naman duwa-duwa. Tinawan nin kapangyarihan sa pagpaluwas kan mga marumpot na espiritu. Tinugon na sa saindang paglakaw, day magdaranin anuman, sarong sugkod kun bagaman, asin daing iba. Daing kakanon, daing supot, daing kwartas sa bulsa. Magsapin alaga day magdaranin sanglean. Sinabi pa, kung kamo pasakaton sa harong, mag-erok kamo dyan, sagkod na kamo maghali. Kung sa sarong lugar, day kamo akuon o day maghinanyog sa Indo, bayaan Indo, asin palpagon an alpog sa Indo mga bitis. Inipatanid para sa inda. Ang mga apostol naghali, asin nagkulit, na ang mga tao magsulsol asin magbakli, dakol na mga demonyo na an pinalayas ninda, dakol man na may helang an sa indang linahidan ninla na asin binulong. Matugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning. Pakigreet kat sa tuya katay na good morning. Digdi sa tuyang gospel, there are minute details that are of paramount importance. Mga saradit na detalye kan ebanghelyo na importante man na sa tuyang tawanin paghurup-hurup. Previous to this gospel account, Jesus was described to be praying. Ibig sabihin, bago niya ipinadara, bago niya pinili sa iyang mga apostol o disipulos, nangadji mo na si Kristo. Para sa satuyang kagurangnan, the choice of the right person could probably determine the success and failure of his mission. Importante su pamibi, tanganing makapili siya nin tamang mga tao na mapadagos kan sa iyang misyon.
Kaya kung marurumduman ta every time an obispo nagtataonin appointment, as in pigbabasa, part of that letter of appointment itong tataramon, after prayerful discernment, I, the bishop, hereby appoints you. Yan. After prayerful discernment. Now, a good reflection to make. Before we make any major decisions sa tuyang buhay, do we also pray for it? Do we pray over it? Pagpili din agumon. Kung masala ka sa pagpili ni agumon, pag immature ang maago mo, oral daw, Children's Day. Pag ang napili mo, mayaman, di oral daw, Christmas Day. Di ba? So, importante na pigpapamibian ta po ang anuman na desisyon na sa tuyang ginigibo. Second, pinadara niya po, so sa iyang mga disipulos, manduwa-duwa. According to some gospel accounts, Jesus has 72 disciples. So that means they could have covered 72 places. Pero tapinadara niyang manduwa-duwa, di 36 places na ang sa idang nadumanan. Why? Ngata kaipuhan naman duwa-duwa. Gusto kan sa tuyang kagurangan, as we do our mission, we do it as a team. There is that we need mutual support. Sabi ba kakaiyan sa sarong kasabihan, 2 heads are better than one. Dahil mo pwedeng gibuhon ang misyon, ang trabaho mo na sulo ka sana. Kaipuhan mo po ang ibang tao. Maski sa man at trabaho baga po, kaipuhan mong magdeligar. Alangan man ika na ang manager, ika pa ang nagkakarga, ika pa ang kargador. We need other people's help. Kaipuhan ta po ang iba sa pagibukan misyon. Iyan siguro ang rason kung nga ipinadara niya sa iyang mga disipulos naman duwa-duwa. We need to work in the context of the community, in the context of a team. There must be teamwork for us to be successful sa pagibukan sa tuyang misyon. Pangtulo, the importance of preparation. Pag ipinapadara, itinatao sa inda sumandato. Ano ang sa indong gigibuhon? Pag nag-a-apply ka po ng trabaho, tigtatao sa imo sa job description. At the same time, tigtatao sa imo sa expectation. Kaya baga sa mga job interviews, one of the questions, what do you expect from this company? What can you contribute to this company? Narungduman ko sa istorya kan sarong nag-apply ki trabaho. Hinapot kan siring na hapot, what can you contribute to this company? Sabi kan interviewee, day pa nga ni nagpupuon, kontribusyon na. Kaya sinimbag niya so nag-interview sa iya, nag-resign nga ni po ngaya ako, sir, na presidente kang Aurora, tagabus na sa nangaya kontribusyon, pag-abot pala ngaya ligdi, kontribusyon man. But that is very important. Asin yan mismo ang itinaukan sa tuyang kagurangnan sa inda. Itinao sa inda so sa indang job description. They were told about their mandate. Number 1, to proclaim the good news, heal the sick, and cast out demons, and raise the dead to life. Ibig sabihin, they are to minister not only to the physical, but also to spiritual needs of people. That is their job description. That is also our job description as disciples of Christ, as followers of Christ. So, kasuari na po nakuatan sa dilita that we preach about our faith. If you happen to go to Manila, magsakay ka sa MRT or any bus. Ako na-experience ko ini. How I wish, sabi ko, ang mga Katoliko, arog man kayo, may masakay dyan sa bus or sa MRT. Nagpipreach. Ibang relihiyon. Did you experience that?
Pagsakay nindo sa bus, igwang minatahaw dyan na nagpipreach about the Word of God. Kasuarin taman iyan ginibo. Baka iba ang tigpipreach ta. Fake news, bad news. Kaya lang, ang very touching, very interesting duman. Pagkatapos mag-preach, may tig-distribute ng sobre. Di ba? Dahil man iyan sa job description ta. Inako ta na daing bayad, itauman na daing bayad. Ano sa expectation sa inda? Iyon na po ini. Sabi kan sa tong kagurangnan, bring no staff, nor a sack, food, money, or a second tunic. Dahil magdara nin anuman, sarong sugkod kun bagaman asin daing iba, daing kakanon, daing sanglian. Ibig sabihin, we must learn to trust in God's providence. We must learn to totally trust or put our trust totally to the sender. So nagpadara sa to, bako po sa satuyang sadiri. I can attest to this. As a priest for almost 27 years, ngunya na year, 27 years old na po ako bilang padi. Baby face lang. I can attest to this. Dahil man ako nagutom, maski sa pa po ako na destino. In fact, dapulo na nga niya akong namamati. High blood, arthritis, may diabetes na. Dahil kan pigpaparatara o kan tawo, chocolate, cake, ice cream, may ampaw pa. Diba? Never na namatian kong nawa ran ako. At kaipuhan lang siguro sa pag-ibot na po kan misyon. Magtiwala kita sa providensya kan mahal na Diyos. To attribute all our success not to our own talents, not to our own skills or background, educational background, but to God. Sa iya tagabos, i-attribute ang gabos na ininaigwa kita sa satuyang buhay. Sabi kan sa rong librong nabasa ko, for all missionary work and activities by its very nature is the work and revelation of the Holy Spirit. We only participate. We only take part sa misyon. Bako ta po ini sa diring misyon. Kundi ini misyon na ipininiwala sa tuya kan sa tuyang kakurangan. One last point. Ikonsiderar tang sarong dakula pong pribilehiyo na kita pinili niya, na kita maipadara niya tanganing magmisyon. It's never our right. Kaya namumundo ako minsan makadangog pisarong servidor sa simbahan. Ay, aluyo na nga ako digdi Father, kunyan kasanang. Mataram kayan sa kuya. Wow. Entitled. Diba? Diba? Ay, ako ngayon, ako ang pinakamatibay digding magbasa, dapat ako ang permi ang commentator. Kami ngayon dapat permi ang choir, kami ngayon ang mga magayon ang boses. No, it's never a right. Let us always remember that. It's a privilege given to us. Kaya, let us grab that opportunity. O tinawanin privilege, na maglingkod, perming absent sa services. Bakante. Di ba? Bako gabos pwedeng mag-lay minister. Bako gabos pwedeng mag-lektor, commentator. Bako gabos pwedeng mag-mass collector. Bako gabos pwedeng mag-choir or mag-sakristan. You were given that chance. You were given that privilege. So grab that opportunity para magamit mo ang sa imong sadiri sa paglingkod sa kagurangan. Sana ining istorya kan pagpadara asin pag-apod kay ining enot na mga disipulo sa sinapostoles ini makapag-inspirar, makataong giya sa lambang saro sa satuya. Sa karan ka na kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ama, din kabanalan, ako ang mga balaog na dinadarami sa imong atubang, sa pagrumdom kan mga banal na martires, asin warasan na kaming sa imong mga surugoon magdanay siring man sa pagpahayag kan sa imong ngaran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniko asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulita ang dugong pinabulos kan palada na martir, mga martires, sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo. Nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnahan. Kaya kaiba, kan gabos na santos sa sin angeles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabolin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaili, tayli ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdaton. kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakidabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum magkagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaibakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, na sa imong esposo, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos asin martires na kay tupa, na kapag gaya-gaya sa imo, magkarigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ni ka na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tuya po niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tauwi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker, so great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for a Saint Jude and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. O Diyos, sa pagkagadan kan sa imong mga banal na martires, ang misteryo kan krus nagbabanaag, warasan na huli sa kapangyarihan kaining sakripisyo, kami man magindayupot ki Kristo sa imong aki, asin maghigos sa simbahan para sa kaligtasan kan gabos, huli ki Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ki ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidades kan sa tuyang simbahan. Anati po niyato sa mga misa kanakaaging Huwebes, nagabot sa 14,025 pesos, asin 50 sentimos. Siring man na naambag niyato sa arog na kaining misa, nagabot sa 1,880 pesos, asin 65 sentimos. Ani kaduang kolekta, nagabot man sa 6,115 pesos, asin 5 sentimos. Para po ini sa padagos na pagmantinir kan sa tong simbahan. Mga tugang pinapaisipan po sa gabos na available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tong parokya. Siring man available naman po ang Jubilee of Hope, a Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa iba pang detalye, maghapot na lang po sa opisina kan sa tong parokya. Maawot man pong pasalamatan ang mga nagdonar kanakaaging simana, ang duwang anonymous na nagtaong 900 asin 400 pesos, si Mr. and Mrs. Baldon na nagtaong 1,000 pesos, siring man si Rom Dumalaon na nagdonar ki 500 pesos. Diyos mabalos po sa indo ka, boss. Salamat po sa indo ka, boss. I just would like to remind you na this year, 2025, is the Jubilee Year of Hope. Itong tig-announce pong prayer booklet, Guidelines. prayer guide for sa mga dudumanan niya itong simbahan. Igwa po dumanagari sa visa baga, tig-istampan. So we have to visit within this year those 7 Jubilee churches. And one of those, ini pong sa tuyang parokya. That's why we have this Jubilee Cross. Kaya kung igwa kamo kay itong booklet, kung halimbawa nagduman po kamo sa Huruan, San Vicente, Padre Pio, Ligao, Libon, Cathedral, and St. Jude, papaistampan po nindo ito para makumpleto tayo itong 7 Jubilee churches. So, ang booklet pong ini, prayer booklet, available po dyan sa parokya. So, kung gusto po nindo magkaigwa ka ini, then riyao naman dyan sa mga prayers that you need to recite when you go to those, visit those churches. And duman sa likod, igwa duman ay space for the stamp. Lalagan kang stamp kang parokya. Kita igwa naman kitang stamp. Kaya kamong nagbirisita digdi, o igwa po kamong booklet, asin mga kamo kay itong prayers na yaon duman, makumpisal, masimba, makomunyon, then prayer for the intention of the Pope. So you get indulgences for that. So gigibuhuntaan mo niya na taon. Salamat po. Matindog na po kita. Thank you sa mga nag-serve, ang lector, commentator, mass collectors, ang satuyang choir,
and live streamer, and sa tuyang mga lay ministers. Thank you very much po. Then, sila sister, so nagtarabang po sa tuya. Thank you po. Ang kagurangnan, mapas sa ito. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabawas kan Diyos na mamumuton na simbaherakon. Ano ma? An aki asinan na Espiritu Santo. Amen. Lakaw tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Liwanagan ang simong pinsan sa kalangitan. Si Jesus, si O katoon, aming kaherakiman. Si Jesus, si O katoon, kami kaherakiman. Good morning.